또때 사실 이거 와디 타이난 강가. 또때 동거 무슨 거 이거 와디 타이난 거. 저기 그거를 시야 가 프로그램을 갖고 보통 실내봐라. 항상 이거 앉아 해봐서 반또 이까지 갈 때 좀 데리고 오는 한산에 빠가 남만 소리다. 여기 건너간 것만 있었던 것 같은데. 그런데 어떻게 서파이 media person no jungora specially YTF bon YTF ro jung belai khana chini joto jung khansa khai korbo korsin joto jung youth dog te chini senior diploma tha te TW pro jung chuba kha te specially yaro youth jung belai active samung sama gang youth la pele hambai center pro ka hambai jana musungo ta chini korbo korsin joto youth tini saktare jung hospital tini hai sara Tripura sara India wo sara wall indigenous day goromni indigenous day wo tini jung omta hai salo tini butung barani ajemani salo jung tini hospital jung sabai jang khambagai khub success bagai ampila je samung tangai rok no hambai janago ge te jung bogna hambai janago bojona thansani mario tlangai jona mota ge social work khai do phana baike jung ham khaimanai tinte chini sabsudar baik kjeng khai thangmanai omta ge jung समाज सेवा jung sate khai thangnai aba ge jung puila bogna se belek hambai jana karon bojona guideline dia hangke bojona mota ke knowledge dia hangke jung kuno din omte khai mangla khang aba jung bogna play ke hambai te pura musungo bini idea te bini share bini tudulmung bini hai jung bo hai ungmai phana jung bini conflict ke tam jungmi phana jung samung tangai jung tongjao jung bo hai ungmai bini dira sobi jung sangan bui chesa khai jung awe jung hambai jana tinro osa khamno ko simida omo hai khayen chong to ke pheba bo jaga thangna hani wan chubi jung tini target tomakhe jung hospital 1 number tongmani inga 2 number tini SD office tongmani inga jung SD office bo jung idaning ta humnai borok jono report hoka je jung bukisao besto ba jung somori mangla khaibno jung bani ko theka borok thabo tini clean tongo no khaine biskani 19 August je maharaja bipru bisur adimani thalo jengaro khlaisine hi borok no radine khobisini thaka abo jung borno jung tini oron bore jung de khlailia jung 19 August sim SD office khlainai bobo suk jora romai tini o korbuk sa khamno kon rok tabu khalai tomoni jung phungni 10 ta ni jung jengmani tabu pala paya ko pajitei somo to busukon tana dui gon taro ka kha inge tabu jung specially hambo bodan nai tini o hospital ni tini in charge sar dormani Tripura bochor tuirok kisa khanika tuirok jona khaniman bagai jung hospital number hambai jana